Pa drafodaethau y mae Llywodraeth Cymru wedi cael gyda Chyngor Caerdydd mewn perthynas a chynyddu nifer o lleoedd ysgol cyfrwng Cymraeg? Diolch yn fawr, Neil, a dwi'n falch iawn bod chi wedi gofyn y cwestiwn yn Gymraeg. Diolch yn fawr am eich ymdrech i fyna. Dwi'n meddwl bod yna gysylltiad sydd yn digwydd yn aml iawn rhwng Cyngor Caerdydd a'r Llywodraeth Cymru, a mae yna monitro cyson rhwng hyn oedd Cyngor wedi addo yn ei wesb nhw, a'r hyn i ni'n gobeithio byddan nhw yn sicrhau i bod nhw yn dilifro. Felly mae'r yn fewnol tu fewn y Llywodraeth, mae gyda ni pobl sy'n monitro hwnna yn gyson. Diolch. Mae Ysgol Hamadryed yn symud i safle newydd yn Tribute yn mis Ionawr. Mae cyfle i gwneud rhywbeth arbennig a positif yma gyda cymunedau lleol. Beth fydd y strategaeth, a beth ydych chi'n mynd i wneud i ymgysylltu â hyn, a fydd hi'n posib trefnu cyfarfod a rhanddeiliad yn y gymuned? Diolch yn fawr. Wel, dwi'n falch dros ben i weld yr ysgol newydd yma yn cael ei agor, ond un o'r bobl oedd wedi ymgyrchu i gael ysgol yn yr ardal yma o'r ddinas, ac o'n i yn y seremoni lle o'n nhw wedi torri'r tir ar gyfer adeiladu'r adeilad newydd. Dwi'n hapus iawn hefyd bod yna uned meithrin yn mynd i fod ynghlwm gyda'r ysgol, a dwi'n gobeithio nawr y bydd yna ymgais, a dwi'n gwybod bod wedi digwydd eisoes gan yr ysgol i ymgysylltu gyda'r gymuned yn fwy eang. Bod nhw yn mynd allan ac yn sicrhau bod pob un yn yr ardal yn teimlo fel bod hwn yn ysgol iddyn nhw i gael access iddi hefyd. A dwi'n ymrwymo i gysylltu gyda'r Llywodraeth, gyda'r Cyngor, i ofyn a sicrhau bod nhw yn gofyn i'r ysgol i wneud yr ymdrech yna yn ychwanegol jyst cyn nhw'n symud i fewn, fel bod pobl yr ardal yn teimlo mai dymau hysgol nhw. Andrew Arty Davies.